Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: kontra Jonathan Ramasamy kouma General Manager State Trading Corporation finn rezilie. Jonathan Ramasamy ek Vijay Appanah depi konpagni AV Techno World finn arete zordi apre zot interogatwar dan l'ICAC. Jonathan Ramasamy finn provizwarman inkilpe de koripsion e Vinay Appanah de blansiman larzan. Lekip avoka ki reprezant vev Soopramanien Kistnen ek Koumada Sawmynaden pe angaz zot pou respekte tou bann provizion kod detik profesion legal. Zot inn sign enn dokiman apre enn reynion dan Bar Council prezide par Yatin Varma. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe akselere apartir lindi 22 fevriye avek vaksinasion tou bann anplwaye bann sekter inportan dan bann sant vaksinasion sink lopital rezional. Osi bann dimoun ki pou vwayaze pou kapav fer zot vaksine. Deor, bann manm G7 pe zwenn zordi pou konferans virtiel kot pou koz lor bann proze pou konbat lakriz saniter ek lor partaz bann vaksin. E robo lanasa Perseverance finn reisi so aterisaz lor planet Mars. General Manager State Trading Corporation, Jonathan Ramasamy ek Vijay Appanah depi konpagni AV Techno World finn arete zordi apre zot interogatwar par ICAC. Toulede sispe finn interoze dan kad lanket Komision Antikoripsion lor bann emergency procurements pandan konfinnman. Jonathan Ramasamy finn provizwarman inkilpe de koripsion, alor ki Vinay Appanah ena enn akizasion provizwar blansiman larzan kont li. Zot finn large lor kosion apre zot inn pas lakour distrik Rose-Hill dan lapremidi zordi. Plis detay avek Megan Ponapanaiken. Lanket l'ICAC lor bann emergency procurements pandan konfinnman finn fransi enn nouvo letap zordi. Bann anketer finn de nouvo konvok General Manager STC, Jonathan Ramasamy, ek so bofrer Vinay Appanah depi konpagni AV Techno World. Bann interogatwar under warning pandan tout lazourne dan kartie zeneral l'ICAC dan Redwi lor bann kontra ki finn alwe par STC a Vinay Appanah. Ver 2h30 tanto, finn aret de sispe la ek finn kondwir zot dan lakour distrik Rose-Hill pou zot inkilpasion provizwar. Enn akizasion public official using office for gratification finn loze kont Jonathan Ramasamy, dapre seksion 7 Prevention of Corruption Act. Vinay Appanah, de so kote, finn provizwarman inkilpe blansiman darzan sou seksion 3 Financial Intelligence and Anti-Money Laundering Act. Finn remet zot an liberte provizwar apre ki sakenn finn pey enn kosion 200 000 roupi ek finn sign enn rekonesans det 500 000 roupi. E swit a arestasion General Manager STC Jonathan Ramasamy, Minis Komers Soodesh Callichurn inn anonse ki kontra Jonathan Ramasamy finn rezilie avek efe imedia an konsiltasion avek Premie Minis. Minister pe swiv sitiasion de pre. Nou ekout Minis Soodesh Callichurn o mikro Ishwa Gunnoo ek Jalila Hassenali. Misie Ramasamy, li ti direkter STC e ti ena enn lanket ki l'ICAC ti koumans inisie apartir doktob lane pase. Ok? E swit a sa lanket la, zordi, misie Ramasamy finn et interoze under warning l'ICAC e par laswit, li finn pas lakour kot finn ena enn provisional charge lor li. De ce fait, an konsiltasion avek le Premie Minis, nou pran ladesizion pou terminate le kontra de misie Ramasamy a la STC. Setadir, nou pe donn li so let azordi e par laswit, nou pou pran enn desizion pou appoint enn dimoun ki pou asim linterima ziska nou trouv enn lot direkter pou STC. Bon, l'ICAC pe kontign fer so lanket dan lafer e efektivman, nou pou azir par konsekans de bann retonbe de lanket de l'ICAC. Lekip avoka ki reprezant vev Soopramanien Kistnen ek Koumada Sawmynaden pe angaz zot pou respekte tou bann provizion kod detik profesion legal. Rama Valayden ek Roshi Bhadain inn sign enn dokiman lor la apre enn reynion dan Bar Council prezide par Yatin Varma. Le point avek Kavinda Pessar. Panel avoka reprezantan lavev Soopramanien Kistnen ek Koumada Sawmynaden finn reponn a linvitasion prezidan Bar Council, enn reynion pou disip bann malantandi, met bann diferan de kote e rediz enn kominike komin. Met Sanjeev Bakori e Met Joy Beeharry finn azir antan ki mediater ant le de parti. Nou finn gagn bann konsiltasion avek le de parti over the last few days. Azordi, a la swit sa bann konsiltasion la, le de parti finn retrouv zot sir lamem tab e finn diskite, e zot toulede parti finn aksepte met sa bann diferan la deryer zot e get lavenir. Le Bar Council ti ena sertenn bann rezerv ki, aster la, nou finn ena enn langazman ki finn pran e nou sir e serten ki bann langazman pou respekte. Enn kominike konzwin finn emet a la swit sa rankont la. Mo panse ki lareinion inn deroul dan enn bon eta, finn enn lakor ki finn signe. Nou tom dakor avek le Bar Council, se sirtou an term de sovgard bann drwa imin e osi lezintere de tout un chacun dan lasosiete morisienn. Alor, enn lantant tre kordial, meeting inn tre bien pase e nou tou, nou pe bouz dan enn sel direksion. Bann avoka prezan pe dir ki zot determine a respekte tou bann provizion kod detik de la profesion legal ek sovgard lindepandans metie avoka. Nou koz letan aster la, stasion meteo Vacoas pe not enn ameliorasion. Apartir zordi tanto, letan pou bon e demin gramatin pou ena bann niaz e wikenn an zeneral pou bon. Soumera Akbarali. Zonn instabilite ki ti pe inflians nou letan depi de trwa zour finn permet nou pei anrezistre 30 milimet lapli an mwayenn. Depi zordi apremidi, finn ena enn ameliorasion kote letan, wikenn pou ena botan. Se gradielman seki nou obzerve ki bann kondision de bann kous an ot altitid sirtou, inn koumans vinn defavorab pou sa sistem la, donk inn koumans kraz sistem la. Se vrek nou bouz ver lapremidi, an term lapli inn diminie, intansite osi inn diminie, e evantielman ver 3 er nou remarke ki inn koumans gagn bann period soley inpe partou, e letan inn fini ameliore. Mintnan, seki nou pe atann aswar, azordi, letan pou res bon. Par moman, nou kapav gagn de bann ti lapli izole dan bann rezion loter, sa di ki latmosfer deza imid. Sa bwat ki nou pe trouve isi la, se sa ki pou vinn lor nou aswar e to demin matin. Ameliorasion inn fini koumanse azordi mem, me toutfwa, ena dot niaz ki nou pe atann ki kapav travers nou demin matin, e li kapav donn nou inpe lapli. Me par laswit, samdi, okour lazourne, nou trouve ki letan, an gro mem, li fini ameliore, e nou mas dersi pou koumans sanze gradielman, li vinn pli sek. Rodrig osi pou ena bon letan apartir zordi swar. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe intensifie apartir lindi 22 fevriye. Tou bann anplwaye bann sekter inportan kouma lasante, tourism, lepor ek laeropor ek lapolis pou kapav fer vaksin AstraZeneca. Se minis lasante ki finn dir sa zordi a lapres. Dokter Kailesh Jagutpal dir ki tou bann dimoun konserne pou kapav al dan bann sant vaksinasion, sink lopital rezional. Bann dimoun ki pou vwayaze osi pou kapav fer zot vaksine. Deziem doz vaksin pou fer 12 semenn apre, e osi 100 000 dan sa 300 000 vaksin ki finn komande depi Serum Institute of India pe ariv Moris demin. E touzour dan sa konferans de pres la, Dokter Catherine Gaud inn koz lor linportans fer vaksin kont COVID-19. Li dir se enn zest proteksion individiel, me osi solidarite, e sa pou kree enn iminite kolektiv. E aktielman dan Moris, ena 30 ka aktif COVID-19. Bann pasian la, zot leta stab. Finn debours plis ki 3 milion roupi kouma konpansasion pou bann dimoun ki finn afekte apre esouman MV Wakashio. Enn trwaziem group finn gagn zot konpansasion zordi dan sant sosial Mahebourg. Lasirans P&I Club inn aksepte enn total 156 demann. Manisha Duty. Santex Bolom, zot oriziner de Petit Sable, zot parmi bann dimoun ki viv avek lamer ek zot inn ale gramatin dan sant sosial Mahebourg pou gagn solidarite grant gouvernman. Nou gagn ti ed touzour, wi. Dan plas pou rod boukou, touzour nou gagn ti ed. Sertin inn vini pou gagn bann informasion adisionel. Mo fek gagn kart depi 2008, me selman depi avan nou ti lapes. Mo ti pa parmi, me selman mo vinn la, mo vinn pran ransegnman. Sa dedomazman la, li'nn pri an sarz par P&I Club, asire konpagni zaponez Nagashiki Ohyaku Limited, propriyeter Wakashio. Antretan, olarz kot Pointe d'Esny, demantelman lapoup MV Wakashio pe pourswiv. Bann operasion ki'nn koumanse le 17 fevriye dernie, se firm sinwaz Liuyang Dali Underwater Engineering ki pe fer sa lexersis la avek led gri Hong Bang 6. Bann operasion pou bizin dire anviron 25 zour. Ogmant bann kapasite resers ek expertiz teknolozik pou bann solision nimerik ek inovant, objektif Laboratwar Inovasion Nimerik ki finn met an plas resaman, enn proze konzwin Liniversite Moris ek konpagni Ceridian. Laboratwar la finn inogire par Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, dan Ebene. Shrina Padayachi, Jalila Senali. Etidian ek serser pou kapav travay ansam dan sa nouvo laboratwar dinovasion nimerik la. Zot pou kapav fer bann resers lor bann problem ek akseler perse teknolozik. Enn proze ki Liniversite de Moris ek konpagni Ceridian finn fer, sa laboratwar la avek so 25 post de travay pou insit bann etidian ek serser liber zot potansiel. Enn partenarya piblik-prive ki Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn salie. Li dir ki sa kalite expertiz konbine la pou ed relev bann defi ek pou ankouraz bann talan lokal dan domenn TIC. Déjà, c'est un grand, grand pas en avant, cette collaboration-là. Et comment nous dire, une fois que l'industrie et l'université travaillent ensemble, on est sûr qu'il y aura du progrès et du succès. Et là, c'est une ouverture aussi pour bann zenn, parski zot pe gagn la connaissance au niveau de l'université, l'interaction avec l'académia, mais en même temps, zot ena sa porte ouverte dans l'industrie pou permet zot réagir et interagir avek bann dimoun ki deza dan le sekter e ki pe opere. Dhananjay Jhurry, vis-chanselie Liniversite de Moris, li, li dir ki sa kolaborasion la pou permet devlop enn kooperasion pli solid pou fasilit partaz bann konesans ek menn ver linovasion. Li pou permet a nou bann etidian travay lor bann proze reel, travay avek lindistri lor bann problematik e osi transform lakonesans an inovasion. Se sa ki nou pe rod fer azordi. Ebe, pou fer sa, ou bizin bann infrastriktir, ou bizin lekosistem neseser pou permet a bann etidian travay. Direkter zeneral Ceridian, Vidya Mooneegan, estime ki analiz bann done li lakle pou rezoud plizier problem. Selon li, sa linisiativ la pou ena kouma rezilta enn interaksion ant bann dernie teknolozi ek bann konpetans. Li pou ouver a bann etidian de liniversite, a bann anplwaye de Ceridian, kot pou ena sa interaksion la, kot nou kapav donn zot bann latest skills and technology, ok? Parski lemond pe bouz extrememan vit. Laboratwar dinovasion nimerik, so lobzektif se kre bann teknoprener, swa bann antreprener dan domenn teknolozi, ek bann inovater ki ena bann konpetans ki bizin pou rezoud bann problem. Gras a sa kolaborasion iniversite-indistri la, bann nouvo talan pou bizin osi emerze. Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, inn resevwar bann zelev Lois Lagesse Trust Fund zordi dan State House dan Redwi, enn vizit ki bann zelev inn bien apresie. Vidi Massiboren, Sylvana Parimamon. We thank you for your warm welcome at the State House. We thank you and wish you lots of success in your endeavor towards the betterment of the country. Thank you. Se bann zanfan pa kouma lezot zanfan, me mem si zot malvwayan, zot ena boukou talan. Zot finn gagn lokazion vizit State House pou premie fwa. Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, inn zwenn zot ek li finn ankouraz zot aprann, fer spor ek res aktif. Je vous souhaite bon courage, bonne chance dans vos études. Fonde an 1946, Lois Lagesse Trust Fund ena pou bi prinsipal fourni enn ledikasion, enn formasion ou enn travay a bann dimoun aveg ou malvwayant. L'objectif de leur enrichir des nouveaux expériences de la vie et de leur plus tendre enfance, il faut toujours avoir des bonnes pensées pour eux-mêmes, pour la société. Ce sera bon quand on a des enfants qui sont bien éduqués, qui progressent dans la vie. Le but de venir ici, c'est surtout utiliser cette plateforme-là, d'où le président de la République est un role model pour les jeunes. C'est surtout en se projetant en tant que futur leader que ces jeunes-là, je les ai emmenés ici pour cette visite. Sa bann zanfan la finn osi gagn lokazion sante pou Prezidan Larepiblik e tou bann dimoun ki ti prezan. Silence, the heart said it for you and me. Le cœur est le plus bon cadeau que l'on a de tout notre cœur. Pe lans enn lapel a bann PME ek bann start-up pou propoz bann lide ek bann solision inovant pou bann problem ki ena dan sekter piblik, kot ena bann servis pou lapopilasion. Mauritius Research and Innovation Council pou finans ziska 2 milion roupi sak konpagni ki seleksione. Sa proze la ki ti anonse dan dernie bidze pou lanse biento lor enn baz pilot. Ajmal Moitub, Sylvana Parimamon. Diminie bann lake, kree enn mekanism pou obzerv pri, ofer enn servis pli rapid, bann otorite pe invit bann PME ek lezot organizasion sekter prive vinn delavan avek bann solision inovant a bann problem egzistan dan sekter piblik. Public Sector Transformation Scheme ti anonse dan dernie bidze, apre konsiltasion avek diferan minister, proze pou lanse dan de trwa zour par Mauritius Research and Innovation Council. Nou pou permet a bann organizasion prive, par exanp bann SME, bann inkibater, bann start-up, amenn bann nouvo solision, nouvel solision pou le sekter piblik. Setadir teste bann servis e bann teknolozi ki pou kapav direkteman aplike a seki le sekter piblik pou demande. Donk, nou pe fer li de tel fason ki pou alez enn tipe le fardo di sekter piblik. Proze pe lanse lor enn baz pilot pou enn montan 10 milion roupi. Sak antrepriz ki seleksione pou gagn enn som 2 milion roupi lor enn peryod 2 an. Tou bann informasion lor sa proze la pou poste dan de trwa zour lor sit web MRIC. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Mwa, mama lanatir. To akt de iresponsabilite pou detrir mo lexistans. Mo larivier, mo later, to fitir depann lor mwa. To aksion pou determinn to sor, pa lemien. Pran konsians de to aksion. Ramas to dese. Ankouraz plis lespas ver e le devlopman dirab. Mwa, mama lanatir, mo la depi eternite. Protez mwa pou ki mo protez twa. Ansam, anou protez nou ti zil kont inondasion. Bann nouvel deor, bann manm G7 pe zwenn zordi dan enn konferans virtiel ki pou konsakre prinsipalman lor bann proze pou konbat lakriz saniter e lor partaz bann vaksin. Dapre Lamezon Blanch, Prezidan Joe Biden pou anonse ki Lamerik pou donn 4 miliar dolar a dispozitif l'ONU COVAX lor vaksinasion anti-Covid. Prezidan franse Emmanuel Macron, so kote, finn propoze ki bann pei ris transfer 3 a 5 poursan bann doz ki zot ena an stok a Lafrik. E Premie Minis Angle Boris Johnson dir so pei pou donn sirplis vaksin ki zot ena a bann pei pov. Rwayom Ini inn komann 400 milion doz vaksin pou enn popilasion 66 milion. E nou ti koz yer lor la, robo lanasa Perseverance finn reisi so aterisaz lor planet Mars yer. Apre enn vwayaz 7 mwa, li ena kouma mision resers bann ansien tras lavi lor planet rouz. Se donk enn mision lor plizier lane ki pe koumanse. Sit aterisaz ti krater Jezero, ki bann siantifik panse ti ena enn lak sa plas la, ena 3,5 miliar lane de sela. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn lalign instabilite ki ti pe inflians letan lokal pe dekale ver lwes. Ena enn kouran der leze a modere lor larezion. Previzion letan pou mi kouver an zeneral avek bann avers par moman, prinsipalman lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 21 ek 23 degre lor bann oter e ant 25 e 27 degre lor lakot. Demin gramatin, pou ena bann niaz avek bann avers prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Letan pou mi kouver dan lapremidi, tanperatir maksimal pou varie ant 25 ek 27 degre lor plato santral e ant 29 e 33 degre dan lezot plas. Divan pou soufle depi nor-est a 15 kilomet er. E lamer pou move andeor resif avek bann vag 1 met 50 oter. E informasion siplemanter, a 4 er zordi tanto, siklonn tropikal Guambe, ki ti pe evolie dan kanal Mozanbik, pe deplase ver sid-wes a 10 kilomet er e pa pou inflians letan dan Moris. Lamare pou ot demin a 4 er 54. Li pou ba zordi a 20 er 43 e demin a 13 er 29 e demin soley pou leve a 6 er 3 e li pou al kouche a 18 er 43. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.